Mipite in a teitei i gel a kal lo ciangin a lungduai takin hong ngaksak ding uh lam panin a itna zahtakna lianpi tawh thum hi uh. Tengcik khat lungduai takin hong ngaksak uh. 78 voi Sakpi Hong Kong Sak Chief Guest te ahi zongin a, a khatveina ZBC Cup Tournament le a khatveina Nidala Pawlpi Hong Kong Sak Pu Mang Muan Lalbite tungah lungdam mahmah a. Tuni-in a ban a pai to ni a, kipatna thungen dingin CTBA General Secretary Reverend Sian Za Mang, Jesu min tawh a sam pah ni. Mipi Topa zahtakna tawh i mitte sinna in a gingten a min a lei ding hi. Van le lei bawl in, gate piangsak in, leitung ga khempeuh mahte na piansak khit tak ciangin ah mihingte nong bawl a Pa Pasian, leitungah Pa Pasian mihingte a nam a nam in ah Topa nong piansak khit banah, tuni in ah Pa Pasian Zomite ci-in ah Topa min kilo in, Pa Pasian Topa minam khat dingin ah Topa nong piansak manin, na tungah lungdamna thu kong puak masa hi. Vanglian Topa Pasian, tua mah bangin Zomite in ah tuni in ah Zomi Nam Ni ci-in ah Topa kum khat in kum khat kibawlto in ah, tu kum in ah Topa 2026 kum tak ciangin a 78 veina Zomi Nam Nite Topa nuam takin ah Topa hong sangsak theih manin Pa Pasian Topa hun manpha pia na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Pa Pasian, kum 78 ciang bang Topa nong tonpih mah bangin ah Topa mailam ka nuntakna sung bang Topa tonpih inla, Zogam Zomi cidamin kum sim kum sim mah in ah Topa Zomi Nam Nite bawl in, hih Zomi Nam Ni bawlna hangin ah ki-itna, kilemna, kithutuahna, Pa Pasian, ka gam sungah, ka minam sungah Topa khan nai ngiat dingin ah nangman thupha nong piakna ding na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tuni in ah Topa Zomi Nam Ni, aw Topa, Yahcikha khuapi sungah Topa ci bangin sak le thang panin ah Topa kikaikhawm in ah, Pa Pasian, hun nuam tak mah in ah Topa ka zat mah bang un ah, leitung gam bup ah Pa Pasian Zomi om omna mun ah tuni in ah Zomi Nam Ni ci-in ah Topa kibawl ding a, tua mah bangin Pa Pasian tuni in ah Topa thakin ah Pa Pasian tanglai in ah Israel mite mapi in nong pih mah bangin ah Topa Zomi a neu pen pan lian pente i lungtang sungah a thakin ah Pa Pasian Topa nangmah hehpihna hangin ah Topa ki-itna, kilemna, kithutuahna, daihna thupha Pa Pasian ka gam sungah nong piakna dingin ah zong a thakin ah hehpihna kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa nuam takin ah, aw Topa, Zomi Nam Ni ka bawl mah bang un ah, hih hun sungah Topa, aw ka hihna bangkim khempeuh mah uh Pa Pasian na minthanna hi zaw hen la, Zomite kipumkhatna Topa ki-itna hi zaw hen la, Pa Pasian hih Zomi Nam Ni huhau in ah sak le thang panin ah Topa, aw ZBC Cup ci-in ah Topa kawmsuihna zong zingah thai-ah om ding ahih manin, aw hun gelna khempeuh mah vaihawmte in nasepna a panna panin a tawpna dong nuam takin ah gualzo tak le nopci takin ah Topa nong zatsakna ding uh in ka Topa Jesu min suangin na mainuai ah hun le vai khempeuh mah kong kiam ing, kong biak a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Kipatna thu hong ngetsak CBBA General Secretary Reverend Sen Za Mang tungah lungdam mahmah hang. Pasian in a gam le a lei a dingin hong zatsak semsem lai ta hen. Tun a banah introduce le vaivuak thugenna ZBC President Pu Lian Nun Sung tung pan hong nung ding hi. Zahtakna lianpi tawh amah a sang ding pah hang. A 78 veina Zomi Nam Ni laikung laidau tawh kigelin vuak khempeuh hong tangtungsak in, Zomite hong it, Zomite maipha hong pia i biak Pasian min i phat masa hi. I amen cih dan zong a ngaih zaw a cite Topa'n thupha pia ta hen. A maitai sisiau zo, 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 zo den ding Topa'n thupha pia ta hen. Hih bang pian theih nadingin ah khua le tui, gam le minam a vei a itte i hanciamna hang hi a, ZBC hanciamna hi lo hi, Zomi bup hanciamna hi cih zong a masa in ah kong pulak nuam hi. Tuni in ah a diakdiak in ah khualliante ahi, tuni in ei kiang kihel khualliante ahih leh Pu Mang Muan Lal, Pu Muana Khan Zin Champhai, Pu T.S. Kham Za Buk, hehpihna tawh hong dinsak leh mipi in khutbetna khat vei pia kik ni. Lungdam mahmah ing, mailam ah Zogam Zomi a dingin mah bang sem dingin a mimal nuntakna uh, a innkuan nuntakna uh Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah hih bang kibawlna, football tawh kisai a kibawlna ah Kawlgam a ding Sagaing Taing a thekpai ah hih bang letsong manpha kipiakna a khat veina hi. Tua bang hong piaksak ahi Eastern Command panin ah, Eastern Command in a khatna hong piaksak uh hi. Tuni in hih ah hong kihel Commander in Chief Pu Zo Thang, Field Commander Sir MP Sang Mil Lam te hi zongin ah, Sia Sum Mang te hi zongin ah, Eastern panin kihel theite hehpihna tawh hong dim leh mipi mai-ah mipite in khutbetna muak ni. Lungdam mahmah hang, Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Special invite ci-in ah a kisamte ahih leh ZRO, ZRA headquarter kisam hi. CTVF Lamka, ZSF, ZYA, Zomi Council, ZMA General Headquarter Lamka ci-in ah, Lamka lam pan tua teng kisam hi. Tua khit tak ciangin ah Mizoram pan ahih leh Samaritan Welfare Aizawl, Zomi Innkuan Aizawl, Zomi Innkuan Champhai, Zomi Cultural Society Champhai, PTC Mizoram cih bangin ah kisam hi. Tuate lakah a tamzaw hong pai thei ahih manin ah nakpi takin lungdamna le muanna i pulak hi. Lamka panin ah ZMA pan hong pai thei teng hehpihna tawh hong dinsak leh mipi mai-ah mipi na hehpihna tawh hong ding leh ni. Lungdam mahmah ni. ZMA te, ZMA te in ah field lianpi, mission field lianpi nei uh a, tagah kim ma ah, tu laitakin Lamka ah a nasia mahmah, a etteh huai mahmah hi. Amau in nasepna den ciangin zong kikum khawm, kigen khawm thei hi cih zong kipulak hang. Tua khit tak ciangin ah Samaritan Welfare Aizawl panin ah President Pa Siang hehpihna tawh hong dinsak leh mipi khutbetna tawh muak ziahziah ni. Pa Siang in ah Zogam Zomi a vei mahmah hi. Damlo haksa a tuak na om leh Aizawl ah Pa Siang kiangah na contact le uh cin vai bangkim hong sukfelsak ding hi. A mimal nuntakna hi zongin, a innkuan nuntakna hi zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah Zomi Innkuan Aizawl CK Thawnpau hehpihna tawh hong dinsak leh Zomi Innkuan Aizawl. Lungdam mahmah hang. Ka phawk lai-in ah Secretary pa hi zongin, khangno makaite hi zongin ah, biakna sia, a zahtak huai siate mahmah lamah mun nong na piaksak nadingin ah i tangko hang. Tu-in ah, a kisamna sungah genteh thu-in President bek ahi zongin ah, Secretary bek cih dan uh a kisam kha zong hi. Ahi zongin ah tuate ah hong zui, hong paipih, a diakdiakin ah Lamka lam panin hong pai khempeuh hehpihna tawh hong ding kik le uh cin hong mu nuam hi ung. Lamka pan ah hong pai den mah bang tute zong na bek hehpihna tawh hong dingsak le uh cin hong mu nuam hi ung. Khutbetna tawh hong ding, Lamka lam pan ah khempeuh. Ai, a nung lam ah hong pai hi. Mizoram lam panin ah ka sak kha, ka gen kha lo zong kha ding hi. Tuate zong Mizoram khempeuh hehpihna tawh hong ding ngiat le uh cin kha ding hong pai hi. Kaya lam ah zong, kaya lam ah zong, tei kha lam pan ah zong hi maw. I kipat cil a nei a kipan ding cih leh, i meiset tui zo loin a bang zaw i la tawh, a sop tawh i computer tawh kikal i hong thei zo loin, Lai ka bawl ding cin a lai zong pai lo zaw. Tua ciang deih bang a kibawl thei lo in ah, mipite pen hong zahtak in zong kisuang mahmah hi ung cih zong kipulak hang. Tuni in ah pawipi a hong pai bawlung sui ding khempeuh a khuakhua in gen le hang, bawlung sui ding pen Pidaw Tata Han Tedim pan hih lam saksiah khempeuh hong pai kim uh ahih manin khat khit khat in gen le sau lo ding ahih teh, bawlung sui ding a hong pai mimal kim hehpihna tawh na omna ciat pan hong dinsak le uh cin. Bawlung sui ding a hong pai mimal kim hehpihna tawh lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. A khuakhua panin ah hausa upa ZYA kihel khempeuh hehpihna tawh hong dinsak le uh cin. Hausa ZYA te LPB bang ngai makai ngei. Lungdam ei, lungdam ei. Kan sau ei, lungdam ei, lungdam ei. Tua khit tak ciangin ah Cikha ZYA hehpihna tawh hong dinsak le uh cin. A nung lam pek ah hi maw, a nung lam pek ah secretary pang ding ei, lungdam ei, lungdam ei. Bawlung suina ah, bawlung suina ah dai hong sepsak ding. Board a phuaihte, dai a phuaihte na omna ciat uah hehpihna tawh hong dinsak le uh cin. Dai a phuaih khempeuh na omna uah hehpihna tawh a nung lamah, a nung lamah dingsa om dan ve. Dai a phuaihte hehpihna tawh hong ding lai ni uh. Khut beng na muang a le ni. ZVC a kici ahih leh Zogam Vaihawm Committee a kici hi. Khua 40 le khua thum tawh i pat kum khat a val kiukiau leng pan a kithawi Pasian in hih ciang hong tunpih hi. I gam sungah muhzia sanzia kibang loin thautawina tawh ahi zongin ah i telkhialhna nam sungah tampi om hi. Tuate ah i minam sungah kisial lo nading, i minam sung kivaipuak a sial lo nading ci-in ah ZVC cih a kihong ahi hi. Mungtop lianpi tampi tak kinei a, tampi tak zong kisem zo hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ZVC staff ah tu laitak panmun nei teng le advisor teng, member teng, staff teng tawh hehpihna tawh hong ding lai un. Advisor teng lungdam ei, lungdam ei, member teng hong hi a. A nung lam mah om lai pawlkhat lungdam mahmah hang e. Tuni decoration khempeuh hong sepsak Cikha ZMA te hehpihna tawh, ZMA te hehpihna tawh hong dinsak un. Mipi mai-ah hong puak nuam, hong pahtawi nuam hi ung. ZMA te hehpihna tawh hong dinsak hi ung. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni in ah CSO pan ahi zongin, hausa ZYA ahi zongin ah kisam hi. Hih a kisapna sungah hong kihel tangtang, hong pai tangtang le hih Zomi Nam Ni pawi hong buak mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Tuni in ah, tuni February 20 ni Zomi Nam Ni ah, official in ah media hong sepsak ding ahih leh Nau Khual le Ngun Bawi hi. Hehpihna tawh na omna pan un ah khut hong lapsak le uh cin. Nau Khual le Ngun Bawi hong khai hiam? Hia lam ah, hia lam ah, a nung lam na uh ei maw media te. Lungdam mahmah hang. Tua khit tak ciangin ah, Hoih Siam Lengthe, Zomi lasiam singer paite hi leh Prophet Zomi, David, James Sangte, Mimi Vaite le a zi hi in ah, tua khit ciangin An Nun Hoih hi. Hehpihna tawh a mun ah ciat hong dinsak leh mipi in ah khut bengna tawh muak ni. Lungdam ei, lungdam ei. Amaute in ah nitak khat la sa leh dollar 1000, India 1,00,000 ci-in a kipia hi. ZBC in pen piak vet lo ding hi ka cih uh leh, nong piak lo ding, nong piak ding leh hong pai lo ding hi hong ci hi. Lungdam mahmah hang. A awte uh Topa'n zatsak hen la, gam le lam a dingin a lianzaw a tangzaizaw ah hong kihelsak ta hen. A 78 veina Zomi Nam Ni ah tukping kidemna om a, tua ah a khatna hong piaksak ahih leh Eastern Command hi a, a nihna ahih leh ZBC zung pan hi. A thumna ahih leh U Pau Vun hong piaksak hi. A ngana ahih leh Kan Saphau Sapui, hehpihna tawh Kan Saphau Sapui hong dingsak phot dih uh. Lungdam mahmah hang. U Pau Vun hel thei lo ahih manin ah, hong pulak mawk ning. Tua khit tak ciangin ah Zomi Zosuante i cihcih i ngeinate kepcimna ding lunggulhna tawh ngeina lamte lakah daklam kidemna ding ci-in ah, hihte tawh kisai lunggulhnate mun tuamtuam kipawlna tuamtuam ah donation a lu kikhan hi. Hih bang a lu khannate sungah ZPCC in ah a khatna teng 10, a nihna teng 7, a thumna teng 5, a vekin tavuan hong laksak ahih manin ah lungdamna i pulak hi. Topa in ah gam le lei a dingin a lianzaw a tangzaizaw in mapang zo sem dingin thupha piaksak ta hen. Pawipi ah kihel mimal kim Topa'n thupha pia hen la, pawl lungsuite hi zongin, lam kidemnate hi zongin ah Kha Siangtho ompihna, Zomite i nopnate tuni in hong ta hen ci-in ah ZPCC pan muakna genin tuni in ka hun tawh hong lungdam. Introduce le vaihawm thungetna kicing takin hong nei ZPCC President tungah lungdam mahmah hang. Tun a banah Zomi Nam Ni muakna ka tahlam Cikha AG Mangnote tung panin ah a sam i pah ni, khut bengna tawh muak ni. Lungdam mahmah ing. AG khangnote hih bangin ah kituakte etlawm takin hong lamsak AG khangnote tungah lungdam hang. Tua ciangin om lai maw, tui het lo panin ah pahtawina tung 50, Pau Tawng tung panin ah tung 50, Hai Cin Hau Sapa tung panin ah RS 1000, Kamawi tung panin ah tung 20 ci le 50 in ah AG khangnote hong na sansak bo. Ya, mun man ciang ko ya nong lasak ding nang thum nang e. A banah Pu Zo Thang Short Speech gen dingin ah amah zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni in. A banah amah khit ciangin ah a na ready dingin ah Robert Zomi tung panin ah lasakna a ngai hi ni in ah amah na kiging khol le maw. Zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni. Tuni a sawm sek liat te in a, ka mui ngam ni, na bek un ah khut hong len masa ing ei. Ka deih ahih leh Zogam le Zomi kong cih ciangin ah, dam sawt hen, dam sawt hen. Nih vei tan hong ci ding ua, thum vei i gen ding maw? I pan ding le Zogam Zomi. Zogam Zomi. Zogam Zomi. Kipak mahmah, i kimang diamdiam a. Tuni in ah hih banga hun kilawm tak hong pia i biak Pa Pasian tungah lungdam ko masa ing. A diakin ah sim le mal pana hong pai Zomi, Zota, Zosuante hih bangin ah cidam lungnuam takin ah Cikha khua pai-in a 78 veina Zo minam ni nuam takin ah zang thei dingin ah hih zahta mi i kikop theih manin ah i biakna Pasian min phat sawnsawn hang. Tua bek tham loin ah sim le mal a om ahi, Lamka pan ahi zongin ah, Mizo gam pan ahi zongin ah, Kawlgam lam sai pan, Zogam pan ahi, Pidawta pan Lamka ciang tanpha special invitee te ahi zongin ah, Zogam Zolei Zomi mah ngaina tinte la mimal haksatna gentheihna ci lo a, haksa pipi a hih Zo minam ni Cikha khua hong mang a mimal khat ciat le i khuasung khuakim khuapam a om numei naupang a neu a pat a lian dongin ah hih bangin ah gim le tawl si loin ah hih bangin ah pawipi i zat khawm manin zong lungdam hong ko kik masa sa ing. Tuni-in ah kei kong gen ding ahih leh khen nih khen thum, khen thum in ka suah a, khen khat na ahih leh lungdam kohna ka zo ta. Tu-in a nihna ahih leh ZRA tawh kisai in ah, EC tawh kisai in ah policy and program pen neu kha khat a diakin ah Lamka lamah Zomi Zotate in ah telna ciang khat political awareness nei mah taleng ei lamah neu kha khat kitangsakna tampi om hiam in ah ZRA Eastern Command i thu le la neu cik khat hong gen ding hi. Tu laitakin ah ZRA in ah Kawlgam vai tawh kisai dingin ah Eastern Command ci-in ah a beisa kum 2013 kum in ah Mong Sinai panin ah kikupna hong om in ah tua panin ah thu hong pai toto in kum 2021 kum March kha ni 2 ni-in ah Kawlgam ah kem hong kisat zo hi. Zogam Zolei a diakin ah Chin Pi Ne Miaupai, Tedim Khazai sung le Kali Kabaw le Valley kawmah Zomite in ah ki-ukna tuam khat ngah nading, ngah theih nading ngimna tawh headquarter panin ah vaihawm in ah thauvui thautang tawh hong om zo pen tu ciangin ah, i om zo pen tu ciangin ah kum 6 khawng hi pan hi. Tua tawh kiton in ah kipawlna khat peuhpeuh cih pen policy and program om to zel in ah, tuni ciang mah in ah ka ngaihsut ciangin ah a beisa un ah Pu Khai Song Guite in ah hong patkhiat ahi, ZRA a cil in ah tup le ngim a na koih a, i nei a, unau khat a cil in ah u le nau i cih pen hih gam thum a om Bangladesh gam, India gam, Kawlgam a omte kiangah i gen masa ding a, tua khit ciangin ah i ngeina i zia i tongte unau khat hi ci-in i lak to ding a, a tawpna gam khat in i kigawm ngeingei ding a cih mah bangin ah tuni-in ah i ngei u le nau hi cih kia hi nawn lo in ah step nih ahi. I ngeina i tawndan i Zo minam ni ah tuni-in ah kilak khia thei ding le sim le mal a u le nau teng hih banga i kaikhawm theih manin ah i policy le i tup i ngim pen Zomite in ah mite in bangbang a gen zongin ah damdam in ah hong picing to hi cih ka muh ciangin ah lungdam ko lo in ah om thei kei hi cih kong zasak nuam hi. Tua mah bangin ah kum 2021 March kha ni 2 ni-in ah Theizang kem ci-in ah hong kiphot laitakin ah February kha ni 1 ni, ni 1 ni-in ah Kawlgam ah democracy movement hong om mawk in ah, en ZRA EC te in ah i tup le ngim ahi, u le nau hi, suan khat phung khat hi, unau hi ci-a nasem ding a i kisak kiaukiau laitakin ah lamet het lopi in ah democracy movement Kawlgam ah deihtakin hong pian ciangin ah deih bangin ah thu le la kisung man loin i mite in lah lametna sangpi tak hong nei in ah ei lah a kipan cilcil 20, 30 khawng tawh gamnuai a Laos a i mi sate khat le khat i kilemna niam lai ahih manin ah hong ki-report khak ding i launa tawh singluai gam mual ah ki-om keukeu laitakin ah i misate lah hong lamen mahmah. Kawlpi ah buaina nasia takin ah i misate Kawl galkap in hong kaplupsak, hong delhsak, hong hawlsak. Tua laitakin ah i mite in lametna tak tawh hong nei in ah ZRA, ZRA Eastern Command in ah hong paisukin Kawlpi ah Zomite hong huh dingin ah lamen mahmah hi. Hih pen i nainganzi hih a patin ah i Zomi sungah kilung i support hong kibang lo, i deih hong kibang lo in ah a na om kha a, hih pen a poi mahmah a. A ZRA, ZRA headquarter lam pan ahih leh i nainganzi na sang mahmah ta in ah ceasefire level, ngincai level in na paito khin ta hi. Ahi zongin ah ei a Kawlgam a dingin ah, Kawlgam Zomi ta dingin ah ngincai hi cih thadah a kipan kiaukiau pan laitak tawh hong kituak mawk ahih manin ah mipite tungah zong ka gen ngaihdamna kong ngen nuam sawnsawn a, tua laitakin ah kiningcinna khat zong om nai lo. I van tawi ding nangawn zong kizong liakliak in ah genthei haksatna tawh i om laitakin ah a Kawlgam bup level nainganzi buai ciangin ah i Zomite u le nau i sim le mal a ci a silung i sen dingin ah tak bang i thei nawn lo hi. I kiangah hong un, hong un ci-in ah hong kitau in ah, ahi zongin ah ei kiang pen ah pilna siamna nei, kitangsapna, i neihsa i lamsa kitangsapna, a mean strength ci dia, i ena mahmah a tawm ziakin ah i unau tampi tak khangnote kikhahsuah kha hi. A poi pen mah hi. I misate in ah a kuamah hong tel zo lo in ah kimawhsakna, kiphuisakna, kiniametna, kipaihna, kithahna, kibuakna pen tuni tanin ah hong to ahih manin ah poi ka sa pen mah uh hi. Ei kia hi lo in ah mundang panin ah a minin zong gen kei ni in ah, hong mudah mahmah Zomi a kici, Zomi policy a mudah mi pawlkhat in ah i sungah lut in ah i minam ke sung panin ah a awkaih tuamte peuh 20, 30 tentan pia in, 20, 50 tentan pia in ah hong na kaih khiatsak in ah tuni in ah unau sungah sisan ngaisang luangin kham zawh loh, kiho theih zawh loh khop in ah i dinmun hong om kha hi. Poi ka sa peuhmah hi. Mipite in zong i tel ding ka deih mahmah hi. Tuni in ah hih banga nam li nam nga kikhen a, thautawi a, u le nau i kikap nai pen manphatna, manphatna bangbang pia lo ding a, i vekin ah ni khat ni in ah manphatna pia zo ding ahih manin ah, hih lai-a hong pai, sim le mal a hong pai, tual sunga om nu le pa, khua khat pan hong pai, khua nih pan hong pai u le naute in i theih ding a, hih ei khat le khat i kilem lohnate pen, a beisa hunte pen beisa ci ni. Mailam hun ah kilemna hong om theih nading ah mimal khat ciatin, inn le inn sung pan ahi zongin, khualak pan ahi zongin ah, kipawlna khat panin zong ah, ZRA, ZRA EC i nasepna, Zomite i policy hoih taka pai theih nadingin ah mipite mimal khat ciatin i mawhpuak ahi, i tavuan hi cih zong i theih ding hong thum sawnsawn lai hi. Tua bek hi lo in ah, tu ciangciang ZRA, ZRA Eastern Command i paizia pen leitung bup level in ah i telpak ding, numei naupang tel ding in ah, ZRA headquarter in ah leitung bup level in na hong sem a, Kawlgam level in ah political wing ding in ah Zomi Political Coordination Council kici in ah, Zogam a ZRA EC political wing dingin tuni tanpha in ah kum 5 ciang ZPCC tawh kipaito hi cih pen tuni in ah hong pai u le naute na thei un. Tu ciangciang in ah i lawmsak gamte, site bang in ah Chinland Council ci in ah, pawlkhat in Chin Brotherhood ci in ah nainganzi, ahih kei leh CC ci in ah nainganzi political wing hong nei in ah, en zong Zomi Political Coordination Council ci in ah committee pan in ah kikhanto in, tu ciangciang in ah mi paw a phuai a si ding in ah ZPCC tawh a kipaito hi a, a thautawi ding in ah ZRA EC pai ahi cih pen Tua pen na theih ding uh kong deihsak a, pawlkhat in telsiam lo, headquarter ci zel, ZPCC ci zel, i ci zel bang a, cih pen na tel nading uh a hong gen ka hi cih zong i naingan ci tua dan ahi a. Tu ciangciang in ah i dinmun ZRO EC ahih kei leh Zogam bup level a i dinmun ahih leh tu ciangciang pen i paidan pen Kawl kumpi pen a tung a pat a tu le tu a kap lo hi kei a, a beisa a tung a pat a organization khat in ah policy kinei in ah Kawl kumpi a kah kumpi peuhmah India gam hi ta leh, Kawl gam hi ta leh, Bangladesh gam hi ta leh, kumpite kap lo a, Zomite ei lune sung in ah ki-ukna tuam, vai tuam khat i neih zawh nading hanciamna tawh kisem ahih manin ah kumpi kikap lo hi cih pen a mipi in hong theihpih ding uh. Hong mudah kei in ah, hih ZRA te in ah galkapte kap lo a kibawl hi ci mawk in ah, i unau lakah kitheihsiamna hong om lo in ah, Zogam galkap i thuai tangval, Zogam salpha mi 22 val in ah sihna, liamna 40, 50 val in liamna a kituak lai zang a, hih pen a poi pen mah. Ei pen i policy tawh pai i hih lam i mi sate in hong thei lo in ah, hong mudah, pawl tuamtuamte in hong sutuah in ah, ZRA EC pen galkapte tawh kipawl hi ci in ah hong sotsuai mah leh tu dong evidence ding, evidence maw, tetti a thak kha mu tuan lo in ah hong pawng mawk hi. Ahi zongin ah deihtakin hong kap in ah, mi ei 200 pha pen mi 1000 in hong kap in ah Zangpi ah. Ahi zongin ah Pasian hong hehpih in ah tu ciang dong ZRA pen kiam cih tak ah hangsan tektek, sang tektek, khang tektek in i om manin ah i biak Pasian min i phat masa lailai hi. Tuni in ah Zomi Zotate kuamah lungkia kei ni. Ei pai in pai ni, sai pai in pai ni. Ngim le tuk nei a pai i hih manin ah, tua hi lai, khangnote tuni in ah a tawpna dingin ah tha kong piak nop a, tu tungin ah ZBC vaihawmna tawh Zomi Nam Ni nuam takin i bawl a, sim le mal pan ahi zongin hih tui tawh lam ci phial ni in ah tu laitak Pidawta pan nangawn in ah, Pidawta i cih pen Zomite Kali Kabaw Valley ah a tamna penpen khua hi a, ei hong mudah minam hon khat hangin ah inn tul val kihang mangsak in ah lungkham genthei takin a na mu a, ahi zongin ah tu tung Zomi Nam Ni ah tua hi lai tampi tak 18 bang hong pai theih manin ah a special deuh in ah ka lungdamna ka gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh amau thuakna a gentheihna en thei kha lo hi teng ah nuam takin ah Zomi Nam Ni bawl hangin ah Kali Kabaw Valley kuamah Zomite in Zomi Nam Ni bawl thei lo ahi. Tua ahih manin ah amau zong phawk a thu i ngetsak ding cih zong hong gen nuam lai ing. Hih sport i bawlna sungah tuni in ah ZRA pen i it leh, Zomi Zogam i it leh ZRA i phungvuh kul hi. I phungvuh kisam hi. I galte i dal kul a, i minamte i kep kul ahih manin ah ZRA Eastern Command in ah hong pai ding hun ciangin ah siamsinna, galsiamna siamsinna kinei to lai ding ahih manin ah Zogam tangval tua teng kia hi lo in ah, tua hi lai mipil misiam thahat, sum le pai nei tampi tak kisam lai hi cih zong hong gen nuam ing. Tu laitakin ah i sanggam u le naute in ah aana tawh siamsin dingin ah man in ah, khua khat bangah 54 bang man in, khua dangah tua hi lai teng man in ah galkap sin dingin aana tawh sam mawk hi. ZRA tup le ngim, ei Zogam galkap taktakte tup le ngim ahih leh siamsin ding le Zogam galkap dingin aana tawh a beisa in khat le nih zong om kha mai thei hi. Ahi zongin ah tu ciangciangin ah Zogam galkap dingin ah khua khat ah tua zah tua zah nong piak ding cih pen aana tawh kizat sawm lo in ah thu le la tawh pai a, i minam, i Zogam, i mi le sa kem dingin ah Zogam galkap kisam hi ci-in ah thudang tawh Zogam galkap tunin kong sam hi. Kuamah lungkia kei ni. Tuailai tangval Zogam ah Chin State ah Zomite tam pen hi. Tuailai zong a tam pen hi. Mipil misiam zong a tam pen hi. Tua ahih manin ah tuni a kipan ah hih Zomi nam lungluap Zomi tuailaite tungah kong vaikhak nop ahih leh Zogam Zolei hi leh na thahna uh, na pilna na siamna uh Zogam galkap a ding, Zomi a ding nong zat nading un ah Zogam salpha dingin ah tuni tuhun a 78 veina Zomi nam ni in ah tuni in ah na vek un ah a tuailai teng khempeuh Zogam galkap dingin ah kong sam hi ci tu-in ah kong gen nuam ing. A tawpna dingin ah hih Zomi nam ni pen eite in zukhanna, kilaina, sisan suahna a zang zo lo dingin ah kong thum ngeungau hi. A beisa hun in ah Malaysia leitung bup ah bawlung sui kisuihna le kilai ding sa maw? Tun zong Malaysia kilai lailai hi zenzen lo ahi. Hih bawlung suihna pen Zomi tuailai khangnote bangci tanpha skill maw siamna nei a, Zomi, Zolei, leitung bup ah i siamnate bangci lai ding cih kidemna hi zaw ahih manin ah sport sungah zong tun zing ciang thai ciangin ah i bawl to ding a, kuamah kilaina, kivuakna, kisatna nei het lo dingin ah hih panin kong thum ngeungau masa hi. A 78 veina Zomi nam ni, Zomi Zota Zosuakta dingin ah nopna, kithutuahna, kilungtuahna le Zomi policy hoihtak paitohna theihna ding Pasian in thupha Zomi Zota damzaw te lungdam hi le. Ciapteh ding le ciapteh huai thu tampi hong gen khia Pu Zo Thang tungah lungdam mahmah hang. Tuna banah Robert Zomi tung panin ah lasakna ngai ni, zahtakna ngai ni, tua mah sa ni pah hang. Hello, hello, hello. Cikha kua ka phak patna hi a, lasak patna ni zong hi, a lasa teng lakah zong a masa pen ni zong hi maw. Tua ziakin a Pasian tung le note tungah lungdam kong ko hi. Buai ci la ka phuah uh ahi a, Khinkhua Zing Zogam lei ah ci la kon sa dia. Zomi nungak, Zomi sisan ci tini tak ci lim sin leng maw.